Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui teˇ shawˉ le le a yeˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ na laˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu tawˇ pa haˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw maˇ g'a nyi sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, jeˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ jeˬ hpfuhˇ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ ve jeˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ taˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e venˇbaˆ hpehˇ la puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Jeˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ jeˬ hpfuhˇ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ ve jeˬ htaꞈ hpehˇ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ yawˇ hpehˇ hk'aˬ laˇ tuˬ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'aˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e, jeˬ hpfuhˇ shehˍ hpaˇ chi nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ venˇbaˆ ve jeˬ htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve jeˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ ve jeˬ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ shaiˍ laˇ peuˬ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo moˍ naˆ hoꞈ aˬ miˍ vuiˬ hpfuh hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi aˬ htoꞈ ma ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve chi hk'e ve kanˉ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ geh kanˉ ho te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ law k'o awˬ hk'e, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ daꞈ yaw daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ tehˬ awˬ na ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu, Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 10, kaˇ naˉ ehˉ 31 leh 37, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ maˍ taˍ ve htaꞈ chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo tu leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve teˇ yanˇ, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ suh paˇ neˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ baˬ taˉ leh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, paw hkuˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˆ htaꞈ k'ai chehˇ leh, chaw oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo yawˇ jaw k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ htawˇ oˇ kaˬ lo gaˬ la leh, chaw oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo jaw k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˆ htaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve geh gaˬ leh, yawˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ geh k'ai leh, yawˇ ve naˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ maˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu leh peh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ, yawˇ ve piˉ laˬ awˬ hk'oˆ chaw naˬ oˇ ve htaꞈ ciˇ taˍ peuˬ leh, hkehˉ chaw yehˬ teˇ yehˬ lo yuˬ k'ai leh yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ teˇ nyi hk'e gaˬ htaˇ, yawˇ hpu nyiˇ htehꞈ yuˬ tawˆ leh yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Chaw chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ. Chi awˬ hk'oˆ nawˬ hk'a peuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ la htaˇ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le? Chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh maˍ ve le? Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ geh gaˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te htaˇ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ taˍ ve le. Nawˬ g'aw ve hk'aˬ hk'e g'a shiˍ ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw hui htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ taˍ gaˇ leh, Ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ na nyi ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw a shu le, yawˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve a shu le tehꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve pa taw, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh maˍ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha chaw yaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ leh shehˆ ceuˬ hk'e pehˬ leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ geh dawˇ nyi-a veuˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te mawˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ htaꞈ tawˇ pa haˉ chi htaꞈ yehˇ leh maˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ lehˬ awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ shiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ taˍ ve kaꞈ yawˇ shiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ shiˍ ve htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ ve htawˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ maˇ shiˍ sheˍ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ g'a mawˬ leh, leuˉ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ka naˉ ehˉ 37 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ saˍ laꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ saˍ laꞈ chi awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ jaˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Liꞈ hpu shiˍ jaˇ, Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ jaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ cawˬ jaˇ, bon maˍ laˇ kaꞈ na sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ cawˇ ve, chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ maˇ shiˍ leh maˇ ca haꞈ maˇ ca ga piˇ ve chi hk'e ve chaw cawˬ maˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve htawˇ, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ hkawˇ maˇ shiˍ lawˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ jaˇ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ hkawˇ maˇ shiˍ sheˍ lawˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hpehꞈ ve a shu le tehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve chi hk'e ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw nawˬ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. Nawˬ htawˇ kaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ jaˇ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ hkawˇ maˇ shiˍ ve, awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ jaˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ chaw chawˇ chaw paˆ haꞈ hkawˇ maˇ shiˍ ve hk'e hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ ve yoˬ law k'o, maˇ mawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ oˇ hk'e g'a te haꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ k'o hk'e, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo leuˆ tawˆ la leh awˬ hk'e fuiˍ teh taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te shehˍ hpaˇ yoˬ. G'uiˬsha awˬ tan te leh chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, chaw yaˇ ve awˬ tan te leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo awˬ k'aw ji lo tcuh kaˍ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui chaw hk'awˇ dawˆ leh suh la paˇ neˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve le. Aˉ mawˬ paweh te leh awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ lo k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Aˉ mawˬ paweh te leh k'awꞈ jaw k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Leˍviˆ chaw htawˇ kaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ leh suh na paˇ neˇ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ te ve hk'e aˉ mawˬ paweh te leh awˬ nu lo k'awꞈ jaw k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve paw hkuˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, chaw hk'awˇ dawˆ leh suh la paˇ neˇ ve ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw hui htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jaw k'ai ve hk'e nawˬ htawˇ chi hk'e te chehˇ-aw laˇ. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ jaˇ, bon maˍ puiˉ jaˇ, liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a puiˉ jaˇ ve htawˇ, chaw htaꞈ haꞈ hkawˇ maˇ shiˍ shehˍ chi hk'e nawˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa cawˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ehˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu nyiˇ taw teˇ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ehˉ 13 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi nyiˇ taw htaꞈ nyi ve maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw hui te ve hk'e maˇ te leh, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ga piˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, ngaˬ hui te g'a ve hk'e, ngaˬ hui ga g'a ve hk'e ga piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'e te htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, caˉ leh Liꞈ hpu tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon yoˬ law k'o, taˍ nehˬ jaˇ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te. Yawˇ hui aˉ hk'aw kaꞈ maˇ loꞈ-e, yawˇ hui geh awˬ kaꞈ maˇ caˇ leh awˬ hk'e, yawˇ hui htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaꞈ chiˆ jaˇ ve to nuˇ to shaˆ hk'e yawˇ hui chi hk'e te taˍ nehˬ leh chi hk'e te nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui taˍ nehˬ leh shawˍ baˬ ve to nuˇ to shaˆ hk'e te nyi ve Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ hk'e, chaw hk'awˇ dawˆ leh suh la paˇ neˇ la ve chaw htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, yawˇ haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ laꞈ sheh che leh yawˇ te g'a ga g'a ve hk'e ga piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ tanˇ taˍ leh ga piˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ htaꞈ yuˬ tawˆ leh ga piˇ ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ yuˬ tawˆ leh ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Saˍmaˍriˆ chaw hui htaꞈ taˍ nehˬ shawˍ baˬ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh hk'e te nyi ve hk'e, nawˬ htawˇ nawˬ awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te nyi leh chi hk'e te taˍ nehˬ shawˍ baˬ chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e yoˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, lehˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˆ yan daꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw hk'awˇ dawˆ leh suh la paˇ neˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ awˬ yanˇ yuˬ tanˇ taˍ leh, yawˇ laꞈ sheh che leh yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve hpu shi htaꞈ yuˬ tawˆ leh ga piˇ ve hk'e, nawˬ htawˇ oˇ hk'e te chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e te tuˬ, G'uiˬsha yawˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi hk'a sheˍ. Ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw htaꞈ nawˬ ga g'a ve hk'e, nawˬ ga piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu tawˇ pa haˉ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ leh suh la paˇ neˇ la ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ leh suh la paˇ neˇ la ve chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˇ yawˇ ga maˇ g'a-o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Shu ga laˇ tuˬ htaꞈ yawˇ law chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ nyiˉ tiˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu ponˬ laˇ g'a tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, chaw hk'awˇ dawˆ leh suh la paˇ neˇ ve htaꞈ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ k'ai leh ca ga piˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve chaw hui htaꞈ ca shiˍ tawˆ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca hto piˇ tuˬ, shu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˇ piˇ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve neˇ haiˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, paw hkuˇ leh lehˬ viˆ chaw hui hk'e, a shu yawˇ awˬ to pon ceh dawˇ nyi ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ keu laˇ puiˉ ve yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Eˇ, chi awˬ ngaˬ viˉ ngaˬ nyi kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ shuˇ jaˇ, heuˬ kaꞈ heuˬ jaˇ, hpfuh shi peuˬ ve ceh yoˬ. Haꞈ lu nehˉ maˇ diˬ dehˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ k'awꞈ ga laˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ baˬ leh, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to pon maˇ dawˇ nyi leh, awˬ yanˇ yuˬ tawˆ leh, hpfuh shi htaꞈ yuˬ tawˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yuˬ tawˆ leh loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ.